tuaj sab, nej pab mob poom dej tuaj sab. Tshuav dej ntxuav muag, mob poom dej tuaj sab. Pab poom dej dawb haus tuaj sab. Hais kom nrov peb kawg thiab mas. Sib zog tas mab ntag. Koj Vam, teb txog cawv rau koj tag ces yuav rau koj cawv ntxuav muag koj no tod. Tsis nrov li wb na. Peb txog cawv rau koj haus tag ces noj ntxiv mob, haus ces haus ntxiv ntxawm, ntxiv khawb ywg, ntxiv khawb txij khawb txhua, hnub no ntxiv noj ces daws kauj vab kauj le, suab nruag suab nyiag, suab dab puag suab dab nyiag no tod. Sib yog tau sib khais yuav mus cuag poj cuag pwg. Hlob Vam, ob txog tuaj los yog koj cawv tod. Hlob Vam noj ces noj ntxiv mob, haus ces ntxiv ntsa, kauj vab kauj le, yuav suab nruag suab dab nyiag suab dab qhua tib si. Plam plaws koj mus ces taw sib liag, tes sib kha no tod. Hais cas tsis haum. Hlob Vam, peb txog tuaj los yog koj cawv tod. Ho loj los hais txawv, ho no me thav mab das mas hais txawv. Txhawb yig tod. Hlob Vam, noj ces noj ntxiv mob, haus ces ntxiv ntsa, suab nruag suab dab nyiag suab dab qhua. Noj ces daws kauj vab, haus ces daws kauj le, kauj vab kauj le, suab nruag suab, koj mus ces sib yog tau sib khais yuav taw sib kha tes sib liag no tod. Yog luaj dag yog. Nim no tau peb txog cawv rau koj ces yuav yog luaj dub yog luaj dag yog. Muab koj ntxuav muag yog luaj dub luaj dag, kom koj nim no los daws kauj vab los tes sib li kha, taw sib li liag no tod. Ces rau peb txog cawv rau ces rau no qhov tshaib rau lawm ntag. Peb ua puas tau nqa ib co tsis nqa los kav liam mas, puas tau nqa siab ntev tuaj rau pem ko na. Muaj cov hau tau siav, koj xyuas ib co nqaij tuaj sab, hau ib co nqaij siav tuaj sab, puas tau hau ib co. Suab dab nyias suab dab qhuas, koj los daws koj vab ces yuav txog taw sib li khais tes sib li tos. Loj Vam, ob txhom tuaj los yog thawj cawv tos, tsis txhob ib tos. Noj ces noj daws kauj vab, haus ces haus daws kauj le, yuav los daws suab, tuag suab nyias suab, qee suab nruag yuav los tes sib li khais.